Galatiawui tuipam pāshok kahai chi shini eina pāphokna. Then ina sākhi kasā hiliva kapi kasang tharuk tuizā akha eina haophoklaga, chiwui eina pheisin sālaga sākahai. Tuizā akha eina thuilaga tharuk hi, akha eina akha machin mayingaroklaga mashungmi khavai kajina. Akhana nguihaiakha shitkasangmi akhana nguihaiakha, kathāda shitkasang shimkhurbingna ali ngachonmira kajiwui maramlina. Galatiawui chithi, Paulwui chithi hi rot marat leihaokida Paulna chithi hi kapiva jina. Galatia hi apam akhali kahāng maningmana. Kha area akhali kahāngna. Galatia apam hili churches kachungkha lei jina. Thāda Manipur jihaiakha Manipur lungli church kachungkha lei. Chikathā church khalei chili Paulna chithi kapiva jina. Kathākhala jiakha chili Jihudiwui Vareshibing kala Gentiles wui Vareshibing hi athum hi church sālaga leikasāna. Church hi nganuida leisāhaokida pung apālāk eina leida leisai. Jihudibingwui Vareshibingna khi hāngkhala jiakha, Gentiles Vareshi kasābing hi, nathum Jishu Khristawui lungli mapung phāga, ali zangga jihaiakha, ahui rimphungra jihaowa ji. Gentiles naobing chi ahui rimphungra, ain mayonphungra, kacham matui ngashit ain mayonphungra, kashak kazā, Jihudinaobingna kashai khamang, makashai makhamang, kahāngli thāda hāngra, kahāng atam changli thāda ngaranra kajiwui sharpahor chi mamayonakha nathum Vareshi masāpaimana kaji leikahaina. Chieina group khani hi machangroklaga, kharangroklaga khalei atam hitharan hili Paulna chithi hi kapiva jina. Chieina Paulna kahāngvana khi hāngkhala jiakha tharzari eina Paulna Galatiawuilila, naoda Romewui chithilila ana chili hāngpapamra. Jishu Khristali zangkahai Vareshibing, athum Jihudiwui thāda ain sālui kaji darkar masāluimana. Mayarnaobing ahui marimlala pera maleimana. Kacham matui ngashitwui ain chi ngaraksakta mazatlala pera maleimana. Kala kashai khamang apong hili ngateida sāsālala pera maleimana kaji hi Paulna chi hāngmi jina. Paulna pheisin kasā paova Jishu Khristana nathumli ningkhānmihaira. Chieina ningkhān samkaphangmi thāda okthuilu kajina. Chiwui kakhalat paova ara nathum hi ainwui azingli maleimana kajina. Ain chi nathumwui raona, nathumwui akhava maningluimana kajina. Chang, ain hina ithumwui raokha phālāk jina. Kha ain hina ithumwui atung kāhaiakha, chili ithumli kasak hi rā kajina. Paisa kathāna. Paisa hi ithumwui rao sāda ithumna shichinakha phālāk jina. Kha paisa hina ithumwui akhava sāthuihaiakha, ithumwui mirin hi nguihao kajina. Chieina Paulna kahāng paova, ara nathum ainwui eina nathumli ningkhānmihaira, chieina ain chi nathum herhaolu kaji maningmana, kha nathumwui rao sāda shichinlu. Nathumna yanglaga shichinlu kajina. Ain china nathumli mamatunglu da Paulna chi athumli kahāngna. Ara nathum ningkhān samkaphangmi sāhaokida, ningkhān samphangkahai mi thāda nathum ringlu kajina. Ningkhān samphangkahai mibing kathāda ringkhala jiakha Paulwui vang hili tharzari eina zangda khalei khikhala jiakha, ningkhān samphanghaira kaji na i kathāda theiura. Akha eina akha leishi khangarok, ngachonmi khangarok. Ithumwui church li, ithumwui shimkhur rinli, akha eina akha leishi khangarok, ngachonmi khangarok leihaiakha, chikathā shimkhur, chikathā church liva Khristawui ningkhān hi samphangkahai leihaira kaji chi, chili thei jina. Ithumwui church li chikathā chi theida leila? Ithumwui church li akha eina akhali ngachonmi khangarok hi leida leila? Leiakha phāhaira, Khristawui ningkhān chi ithumli leihaira kaji chiwui amahāna. Ithumwui shimkhurli akha eina akha leishi khangarok hi leila? Leiakha phāhaira, Khristana shimkhur chili ningkhān mihaira kajina. Ningkhān kaji hili ithumna phaptāki kaji lei. Paulnala hili shenglai hāngda khalei akha, ningkhān samphanghaoda nathum tharchaohaira kaji maningmana chi. Church hi khangui khalāng khavāt maleilākthura kaji maningmana. Shimkhur chili makakashung maleilākthura kaji maningmana. Kha khangazan lung chilila ithum ngachon ngarokda lei, khangkhui mingarokda lei, leishi mingarokda lei, kha Khristawui ningkhān mikahai chi chili zangda lei kajina. Kala Paulna kahāngpana, akha eina akha themlāk eina kila ngachon mingaroklu, mashung mingaroklu jida khaleina. Akha nguihaiakha, akhana themlāk eina mashung mingaroklu da hāngda khaleina. Paulna Matthew wui, Jishu Khristana Matthew wui 11, tuizā 29li hāngkahai chi Paulna mahāngmana, kha Paulwui ningli chi leida leira. Matthew wui kapisang 11 tuizā 29 chiliya Jishuna hāngda, iwui kashai hi khuilaga ot phunglu, ngavengmeira da hānga. Ishi Tangkhulwui translation li kashai kajina. Kha English liya chi langgon kajina. Arui seina lui khavā atam tharan chili, saluibingna lui khavā atam tharan chili, athumwui akhongli sanglaga lui khavā chi chang, chili kahāngna chi. Chieina Jishuna kahāng chi maram leida leira. Kajiva seibing hi, saluibing hi pangshap leilāk kahaiya sāyur akhana. Athumli mathālāk eina rākhuihaiakha, athumwui pangshap chi mathā, khamathā pongli shichinpai china. Chieina Paulna hili kahāng hiva, mi akhana nguihaiakha, ali leikashi eina rākhuilu kajina chi. Chakshi eina maningmana, chang, leikashi eina ali rākhuihaiakha, awui pangshap, awui themsak khalei chi khamathāli shichinpai. Kha ithumna chakshi ningai eina rākhuihaiakha, mi chipa chi shimānhaipai. Chieina seiwui akahungli langgon sanglaga, themlāk eina rākakhui thāda athumli rākhuilu kaji hi Paulna hāngda khaleina. Kala Paulnala hili hāngda khalei hi, phasāwui athishurda maningla, okathuiwui athishurda maningla, kha manglāwui athishurda ringlu kaji leida khalei. Ithumna phasāwui athishurda, okathuiwui athishurda maringlu jiakha ithumwui ningli heng sāda rākazang hi zam mamanglu kajira. Ari rai masālu kajira. Phasāwui shui khangarui chili masālu kajira da phaningsālapai. Kha commentators kathembingna hāngda khalei chi, Paulna hāngda khalei chi, chimang maningmana. Kha ithum thangthangli ringda khaleiwui themsak chila zangda khaleina china. Chieina commentator kaina kahāngda khaleipana, phasāwui athishurda maringlu, kha manglāwui athishurda ringlu kajiwui khalatpava, khongnaiwui maramli, ngasotnaowui maramli makashup zatlu kajina chang, substitute eina jiakha gossip, khararchan maphungzat phaphalu kajina chang. Khararchan phungzat phapha kaji hi ithumwui phasāwui ningai eina, okathuiwui ningai eina ringda khaleina. Chi masālu kajina. Chieina substitute commentator akhana hāngda khalei hi, phasāwui ningai eina maokthuila manglā ningai eina okthuilu ji, khi, ithum atamli kathāda khalatrali jiakha, ana kahāngpanava, nana chātam hāngda leilakha, na ayar vākha, ayar vālaga hanphung atam tharan chili nawui pāng chi maziklakha, chātam hān ungkahāng chili kahāngna kaji. Chi ithum cheo kaji phap tāphalungra. I America li kāda thar atam tharan chili, America wui khilali athumwui bathroom chili sign kapisanghaida leida, bathroom hili kazang mi, matailāk eina kitchen wui staff hānhāngda khaleibing hili zangakha, mashokranglakha athum pāng maziklakha shokphungra kaji. Khiwui vang le jiakha bathroom chili athumwui pāng chili aku akai kāhaipai. Aku akai kāhailaga chiwui makathar pāng chieina athumna miwui kashak kazā chi, chi vāngarānmiakha mibing chili shaida khalei mangda khaleibing hi kazāpai jila chi. Chieina bathroom eina shokda khaleibing hi pāng mazikphalungra kaji America wuili hotel kachida thāda bathroom li chi thetmihaoda chi. Chieina substitute commentator na hāngda khaleipana chimang maningla kha ithumwui shimlila, ithumwui yaruiwui chātam hānhāng kahānglila, ina bathroom vālaga, sheba sāda khalei i mi akhana bathroom vālaga, bathroom eina kashok atam tharan chili, iwui pāng mamachiklaga, mili sheba vāsālui kaji hi, hila phasā ningaina kasāna kaji hi, hi hāngda khaleina. Chieina Paulna phasā ningaina, okthui ningaina kaji hi hakmeilui jina. Kaikhana hāngda, shimli phasā khuihailaga, ava avāli ithumwui zākhong kapheo kasā, hi makhangachon hila phasā ningai eina ithumna kasāna. Hi manglā ningai maningla. Manglā zangningai zangakha ava avāli ithum ngachonmiya. Shimli ot kasā chi, phasā khuihailaga khongphei khongpāng chi thāda haithailaga zatthuikahai maningla, kha ava avāli ngachonmi. Chieina Paulna arui hāngda khalei, phasā ningai, okthui ningai, manglā ningai, ana hi khani ngaheo yangda khalei hi, hi hakmeiya. Hi zam mamanglu, ari mashailu, mashungruilu chimang maningmana, kha ithumwui thangthangli kharing atam tharan chili, ithumna ithumwui khongnaiwui vang, ngasotnaowui vang, phaningkhami chi chilāka. Paulwui vangva ithumna chithāda sākha, athang ana, nathum ain azingli maleimana kaji chi, ithumna chithāda sākha, ain chi ithumna sākahaina. Athang ana ain chi nathum ain azingli maleiluimana kaji chi, ithumna leikashiwui sheba kasā atam tharan chili, ithum ningkalāk eina okthui atam tharan chili, ithumna ain chi mayonchup kahaina kaji hi leida khaleina. Ana kakapi hili, akha eina akha ngachonmi khangarok, khangmi khangarok hi, ana kakapi tuiyār hi, arukui tekkahai, maningakha arukui latshok kahaiwui tui kapida leida. Greek tuili achang. Ithumna theiya, ithum hi pāng hi kongli zangda lathaiakha, shokhaiakha, or tekhaiakha, ngasheilāka, zālāka. Kha khanongli vālaga, doctor li vālaga, arukui chi semhaiakha, ithumli khangaveng chi leipapama. Ithumwui church rinlila, ithumwui shimkhur rinlila, makachā khalei hi pāng latshok kahai, tekkahai kasāna. Chikathā church, chikathā shimkhurliya khangashei hi leihaowa. Kha ithum akha eina akha ngachonmiakha, chikathā katek chi, latshok kahai chi semkhuilaga ngavenglāk eina ringphālāk eina ithum hi okthuilui jina. Akha eina akha ngachonkhami khangarok chili ithumwui ringkaphā chi leiki jina. Chieina Paulna kahāngpanava, chithāda sālakha, nathum malāngsolu, ithumwui ngachonmi ngarokda khaleina da malāngsolu. Kha nathumna lāngso kapai apong akha leiya. Nawui kathemwui vang eina malāngsolu, nawui pangshap eina malāngsolu, kha nathumna lāngso kajiakha, Jishu Khristawui cross chili yanglaga lāngsolu da hāngda leida. Mashimānluiki ji. Cross chiva mashimānluiki ji. Chili yanglaga lāngsolu, kala chithāda, a thāda okthuilu jina. Jishu Khristana cross li ithumwui vang sheba sākhami thāda. Hili akha ithum theiki kaji akha lei. Ithum mi kachungna kaphaningda nguida kaphaning akha lei. Ithumna kaphaning pamana Jishu Khristana Good Friday thang chi cross tungli kālaga ithumwui vang thikhami atam tharan chili, Avāva Varivarā china Jishu Khristali makhamashung phenna da ithumna chithāda phaninga. Good Friday thang chi Jishu Khristana ithumwui morei phungmihaokida, Avāvana Jishu Khristali morei chi makaphā chi ali phenmiya da hāngda lei. Chi mamashungmana jipa chi chi. Khamashungpava Avāvana Jishu Khristali kaphen maningmana. Kha Jishu Khristana phungda khalei morei chili kaphenna. Jishu Khristava tharzari kahaiya morei makhalei mina da ali maphenpaimara. Kha ana phungda khalei ithumwui morei chi, chili kaphenna, Varivarana chang. Varivarana Jishu Khristali kaphen maningmana kajipa chi, ithum chi, chi phaptāphalungra. Jishu Khristana ithumwui morei katonga phungmilaga moreiwui pangshap chi ana ngavātāmihaira. Chieina ara ithumna cross chili yanglaga lāngsopai jina kaji. Cross chi khaleiwui vang eina ithumwui mirin mangā vākapai. Cross chi khaleiwui vang eina okathui kathar, Adam eina Eve atamli shimānkahai chi cross china semluikahaina chi. Chiwui vang eina ithumli lāngsokapai hi khaleina. South Africa wui Bishop, Bishop Desmond Tutu da, a hi Nobel Peace Prize la atam akhali samphanga. Ana hithāda hāngkahai lei. Varivara hiva morei kaphung ithumli leishikhaina haokida, Varivarā amashāwui standard chi ana nemtai da hāngda lei. Chiwui kakhalatpava Varivarāwui standard chi kachui eina leiakha ithum ali mangaphanki kaji, masamphangthuki kaji. Kha ithum morei kaphung mingli Varivarāna leishina haokida Varivarāwui standard chuilāk kahai chi, a khalatta nemtālāk eina tālaga ithumwui level li tā chieina ithum eina Varivarā hi samphang khangarok hi khaleina da ana hāngda lei. Varivarāna ithumwui vang nemtālaga kharā. Paulna chitheilaga, chithāda sāda Jishu Khristana cross li sāmikahai thāda, kala cross li sāmikahai manga eina okathui kathar, mikumo kathar kasemmi thāda, nathum akha eina akha leishingaroklu, akha eina akha sheba sāmingaroklu. Chithākha manglārinwui pongli lingsangkahai mirin chi chili leida lei kajina. Ithum arui ngathor achuwui fasting kasāli chi phaningungsa. Varivarāna ithumli sālu kaji hi hakmatailāk kahai maningmana. Kha kateoteo chi sālaga manglā nawuili zangda lei, iwuili zangda lei chi chitheilu kajina. Tuihān mathālāk eina khamatui hila manglā zangkahaiwui amahā akhana. Manglā zangkahai mi akhana tui hi zaksida mamatuimara. Kha manglā zangkahai mipā china tuihān chānhān hi ayat unglāk eina hāng chieina mibingli mathānngasaka. Manglā zangkahai mi akhana mi akhali kateonao ngachon khami, chieina mi akhawui mirin hi ngacheingasaka. Manglā zangda khalei, manglā lungli lingsangkahaiya Tangkhulnao sāda ithum ringkhavai sāsa. Prohona ithumli somiranu. Amen.